Producer Kalpana Barman, KB Presents pen kepaklang pon kabonta pon Lun Kanarjan kimi Senso Sersajot patang pon pamesi Kalpana Barman YouTube channel along pini mate Matijong niphai ingkoi adap porphai throksi malom aron ateng pen upload pon tanglo lapen rat atum tame lang pon long ikpo. Pini labangso Lun Kanarjan kimi Senso Sersajot kangpu pon long lake rat atum akanghon lapen KB Presents along keklem kedam atum dode sangse pen kacherap kacheto kipidun ajok pensi YouTube channel along upload pon longlo pusi producer Kalpana Barman ahin pen anuttin abangphutin atum aphan kachoro pajir pon. Labangso Lun Kanarjan along nongnam kachethang klong actor Prince Ronghang lapen Kiran Engtipi atum pensi cheparjan ponlo. Senso Sersajot pu alunjir lake Prem Terang Dili lapen Akangsha Enghipi atum pensi lun ponlo. Lapu anat lyricist lake Longbir Terang, choreographer lake Kiran Engtipi, music composer lake PH Tompok, mix and master lake Doctor Utpal Phukan, makeup artist abangke Rupjili Terangpi, costume lake Oli Teronpi lapen DOP and editor lake Biggs Moirang atum pensi kacherap kacheto padodunsi mesen pen Senso Sersajot Lun Kanarjan kimi pachun ponlo. News report, Karbi Anglong Live.